Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu dan Bapak dimanapun berada. Kita akan belajar Iqra ketiga halaman 29. Ada busana di Majengklak. Majingklak. Majingklak. Majingklak tadi mana? Di peta saya cari nggak ada ya. Tuh di mana? Di Bawa Garut. kehutanan Pak Ustadz. Oh, pantesan. Iya, di peta nggak Kebun ada pinus. Majingklak. Oh, pohon pinus. Oh, berarti banyak temannya Rahma dong yang di pohon yang gerantungan itu ya. Silakan, silakan. Ayo, Aud. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Tahunya jangan ketakutan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ayo. A'udzu A'u billahi a'u minasyai A'udzu a'udzu billah. billahi minasyaitonir rajim. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Iya. Surawidu fataha. Bukan suro, turo. Suro, turo. Bibirnya kurang ngebuka. Mungkin benar mau turo ya. Tapi kedengarannya kayak suro. Turo, ayo. Turo. Turafi. Pendek. Turo, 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 turo. Turafidu fataha. Turo, turo, widu fataha. Kemudian. Kanu fiha fakihina. Kanu fiha fakihina. Wahina tad'una. Wahina tada'una. Wa yaqulu mataha. Wa yaquluna mata. Suaranya jadi kayak gitu. Wa yaquluna mata. Hadana subulana. Hadana subulana. Tabawa Pendek. Tabawa amana. tabawa amana wa amila. Tabawa amana wa amila. Kemudian. Fiha ma'aisa. Fiha ma'ayisha. Bi ayatina yuqinuna. Bi ayati. Bi ayatina yuqinuna. Kemudian. Sabiru warabitu. Sabiru warabitu. Kemudian yang ini. Wajahidu fi Wajahidu panjang. Wajahidu fi sabilihi. B-nya panjang. Ayo nih ya. Saya kasih tanda nih yang panjang ya. Nih. Ini panjang. Ini juga panjang matubi'i. Ini juga panjang. Ini juga panjang matubi'i. Ini panjang marsilah qasiroh kalau dibaca apa adanya. Tapi kalau dihentikan fisabilih pendek. Ayo yang di blok-blok yang panjang. Wajahidu fi sabilihi. Wajahidu fisabilihi. Kemudian. Faqa'u lahu sajidina. Faqa'u lahu sajidina. Kemudian. Waturi sinina.
wa turi sinina. Kemudian Udu fi sabilihi. tanya pendek. Yang U panjang mana? Ini. udu fi Oh, sabili. nih ya yang panjang tuh. Tuh. Tuh, ayo ulang lagi. Udu fi sabili. Hampir semua ya. Sanya doang yang pendek. Hah? Sanya doang yang pendek. Ya. Heeh. Ya, Semuanya panjang. ya. Udhu fi sabili. Kemudian. Wa kutubihi wa rasulihi. Waro. Waro. Doma. Wa Doma. kutubihi wa rusulihi. Wa Astagfirullah. kutubihi wa rusulihi. La sahirani yuridani. Lasahirani yuridani. Wa Kemudian. kharafu lahu Wahoroku. banina. Wahoroku titiknya 2. Wahoroku. Wa kharaku lahu banina. Wakharaku lahu banina. Kemudian. Nah, pindahin dulu ya. Pusarna di Majingklak. Majenang. Bi. Ke heula tukin heula. Digedean heula. Yuk. Ayo, Taitah. Paling atas. Wa yadaroka wa alihataka. Gaknya pendek, gak ada yang panjang. Yang panjangnya cuma 1. Tahu nggak di mana yang panjangnya? Ini doang tuh. Ayo, Mm-mm. ayo. Wa yadakaroka wa Eh, kebalik, wa kebalik. ya Tenang. Wayada wa roka. ya. Oh, astagfirullahaladzim. Kalau zakaro mah lain lagi itu mempunyai laki-laki zakarna. Wayada Wa roka. yadakaroka Es, wayada roka. Kebalik. Wayadaroka wayadaroka wa alihataka. Wayada roka wa alihataka. Kemudian Waja'ala fiha warohisa. terbalik Kroasia, Warosia. Waj Orang Majengkelaknya ya wae. waj Astagfirullahaladzim ya Allah. Mm-mm. Waja'ala fiha rawaisa. Rowaisa. Kebalik. Ah, astagfirullahaladzim. Eh, Waja'ala fiha rawasiya. Waja'ala fiha rawasiya. Bagus. Haruta Hanya wa panjang. Haruta. Haruta wa Haruta wa Maruta. Haruta wa maruta. Fa'ala hada bi'alihatina. Fa'ala hadza bi'alihatina. Qalu taqasamu. Qalu taqasamu. Fata'ata fa'aqara. Fata'ata fa'aqara. Kana qamisuhu. Kana qamisuhu. Kemudian. Kanu fiha fakihina. Kanu fiha fakihina. Kemudian. Wa idza sa'alaka ibadi.
Wa idza sa'alaka ibadi. Terus. Wa kafa bina hasibina. Wa kafa bina hasibina. Kemudian. Wa kana akibatahuma. Fakana akibatahuma. Kemudian. Wa sahibatihi wa banihi. Wa sahibatihi wa banihi. Kemudian. Fala talumuni walumu. Fala talumuni walumu. Wa yakhafuna adabahu. Wa yakhafuna azabahu. Kemudian yang ini. Pintar sih sebetulnya ya. Cuma sedikit tuker-tuker kunaon. Alah. Untung selaki mah teka tuker ya. Oh, Masya Allah. Ayo. Wa idza rakibu. Bukan wa tapi fa. Faida. Faida rakibu. Yang panjangnya mana? Ya, ya. Ngajinya jadi ngedet-ngedet ya. Ini yang panjangnya nih. Tuh. Bulan awan. Ngajinya jangan digas-gas kata si Umi. Si Umi pengalaman tuh jadi faida. Oke. Wah, jangan digas-gas jadi hilang. Biasa aja. Faida rokibu. Jangan digas. Jangan digas kalau mobil mah. Biasa aja. Santai. Faida rakibu. Nah gitu. Faida rokibu. Kemudian. Utiya kitabahu bima. Biamin. Bima. Ketukar. Ya Allah. Utiya kitabahu biyaminihi fayaqulu. Lunya pendek. Apa? Utiya kitabahu biyaminihi fayaqulu. Lunya pendek. Utiya. Pendek. Utia. Yang panjang ini ya. Utiya kitabahu biyaminihi fayaqulu. Itu bisa ya. Ini yang panjang ya. Santai aja. Kalau buru-buru suka gableng ya. Suka ketukar huruf. Mending ketukar huruf. Kalau ketukar salaki, wah bingung. Utiya kitabahu biyaminihi fayaqulu. Kemudian. Ilahahu hawahu. Hawahu. Hanya panjang. Ilahahu hawahu. Hu-nya pendek. Ilahahu hawahu. Pendek. Ilahahu hawahu. Yuk. Wafu miha. Wafu. Wafu miha wa'adasiha wabasoliha. Wabasoliha. Nih lihat ya. Yang panjangnya mana? Fu. Ha. Ini doang. Segini doang yang panjangnya. Yang lain nggak panjang. Ayo. Ayo coba. Wafumiha wa'adasiha wabasoliha. Nah, pinter. Wafumiha wa'adasiha wabasoliha. Kemudian. Kafaru wasobaku.
Kafaru. Sabaku nggak ada wa-nya. Kafaru sabaku. Kafaru sabaku. Kemudian. Faduku wa'adabi wa nuduri. Fadhuku azabi wa nuzuri. Kemudian. Ntar ke atasin dulu. Nih bloknya dihapus dulu ya. Fakana akibatahuma. Yang ini. Ayo. Fakana akibatahuma. Fakana akibatahuma. Fiha manafi'u wa masyaribu. Yang panjangnya mana ya? Coba lihat baik-baik ya. Fiha manafi'u. 1 yang panjangnya fi matobi. Kasrah dengan dia mati. 2 ha. 3-nya na. Mana lagi? Sya. Ini doang. Tuh ya. Coba yuk. Fiha manafi'u wa U-nya pendek. masyaribu. U-nya pendek. U-nya pendek. Fiha manafi'u wa masyaribu. Fiha manafi'u wa masyaribu. Fiha manafi'u wa masyaribu. Kemudian. Wa baraka fiha. Wa baraka fiha. Kemudian. Khofa maqami wa khofa. Ya Allah. Inilah jada. Ya Allah. Aja ada. Kenapa? Ada iklannya? Ini iklan ngeblank. Iklan lewat. Hayo lagi. Khofa maqami wa khofa wa'idi. Yang panjangnya mana ya? Coba kita lihat ya. 1 Oh. H. 2 ma. Oh, saya mah yang bawah. Yang atas. Saya mah khofa. Oh, pakai nih. Atas lagi. Ayo lagi ya. Lagi. Kok padahal nggak denger tuh. Saya konsentrasinya ke bawah. Tapi kedengeran salahnya. Coba lagi. Ayo. Khofa maqami wa khofa wa'idi. Pinter, bener. Khofa maqami wa khofa wa'idi. Kemudian. Wahamana wa junun. Wajunu. Wahamana wa junudahuma kanu khotiina. Wahamana wa junudahuma kanu khotiina. Bagus. Kemudian nih. Pinter lah ya, insya Allah. Udah banyak kemajuan orang majing klak di kebun pinus. Ya. Bima tufidu la fihi. Nanya pendek. Bima tufidu na fihi. Bima tufidu na fihi. La taqulu ra'ina wa qulu. Tuh pinter. La taqulu ra'ina wa qulu. Kemudian. Wala takadu yubinu. Mana wala takadu ya? Wala yakadu yubinu. Wala yakadu yubinu. Aduh, lidah susah. Wala yakadu
yubinu. Pendek nunya. Oh, Yang iya, panjang nih ya. astagfirullahaladzim, ya Allah. Yang panjang Wala la, ka, yakadu sama bi. yu'binu. Jangan yuk bi, nu. Jangan ditekan. Yu, Wala yubinu. yakadu yubinu. Ayo. Wala yakanu Ya yu. kado. Ya kok ya kanu. Ya kado. Wala Kado duren. Kado duren. yakadu Dunya pendek. yubinu. Wala yakadu yubinu. Wala yakadu yubinu. Kemudian. Faqala li sobi. Terbalik. Li sohibihi. Faqala sohibihi Li. wa. Hah? Fakola li sohibi. Bukan sohibi. Oh. Linya ketinggalan. Faqala li sobihi. Hibihi. Hinya ketinggalan. Tadi lanya ketinggalan. Sekarang hanya ketinggalan. Ayo, tenang. Faqala li sobihi. Hibihi. Lagi. Faqala li sahibihi wa huwa Yuha. Hanya ketinggalan. Kau ketinggalan mulu hurufnya. Nanti nangis hurufnya. Yuha. Ayo. Faqala li sahibihi wa huwa yuhawiruhu. Gitu. Tadi ada yang panjang di tengahnya ya. Faqala lisa hibihi wa huwa yuhawiruhu. Diulang lagi. Faqala li sahibihi wa Hi-nya ketinggalan. Faqala li sahibihi wa huwa yuhawiruhu. Pinter ya yang bawah. Ulah nangis satu ulah nangis kagulibu. Kalimu Pagulibu lah yang luhur. Pagulibu. Pagulibu Pendek. hunalika. Pagulibu. Pagulibu hunalika. Ini nggak boleh coret-coret ya. Ini lagi privat orang. Kalau Anda coret-coret berarti zolim. Kalau zolim Anda masuk neraka. Naudzubillah kan? Karena ini lagi baca Quran. Kalau Quran diganggu Allah marah. Ini Quran ya. Nggak boleh. Ini lagi privat orang bayar. Sekali ngajinya bayar buat pembangunan pesantren ya. Saya juga menghambakan diri untuk Allah dan mengorbankan tenaga. Jadi kalian membayar 100.000 untuk pesantren, saya yang bekerjanya. Ya, itu untuk pesantren. Kalian kalau yang belum punya uang ikut gratisan di kelas umum nanti ya. Ini adalah yang berbayar. Kalian hanya berhak mendengar aja. Fagulibu hunalika. Diulang lagi. Fagulibu hunalika. Fagulibu hunalika. Taroka alu Musa wa alu Haruna. Pendek. Mana yang panjangnya ya? Kita lihat ya. Yang panjangnya ini ada A. Ini mu. Sa. A. Ha. Sama ru. Ayo. Yang lainnya pendek. Kayak Taroka alu pendek lo-nya. Lo-nya kan nggak di blok pendek. Oh. Yang di blok aja itu yang di blok-blok yang ada warna pinknya itu yang panjang. Yo. Taroka alu Musa. A-nya panjang. Kan berdiri tuh ada alisnya nih panjang. Ini panjang. Ayo.
Taroka alu Musa wa alu Haruna. Pinter. Taroka alu Musa wa alu Haruna. Kemudian. Kalimatahuna. Kalimatuna. Kalimatuna li'ibadina. Kalimatuna li'ibadina. Kemudian. Wa rasulahu kubitu kama kubita. Wa rasulahu kubitu kama kubita. Kemudian. Wa kanu lana abidina. Wa kanu lana abidina. Kemudian. Yuqatiluna fi sabilihi. Yuqatiluna fi sabilihi. Kemudian. Lahu birozikina. Lahu biraziqina. Fadabahuha. Fadabahuha Pendek. wa ma. Fadanya pendek. Fadabahuha. Fadabahuha wa makadu. Fadabahuha wa makadu. Alhamdulillah Ibu lulus ikronya. Tapi saya sarankan diulang-ulang ya Bu ya. Ikro 3 Iya. ebdanya diulang-ulang lagi dengan tidak marahma, sama Wildan, sama Nana. Ada Nana tambahan lagi satu orang ya. Ada Nana, ada Bu Siti Rehan, banyak kok. Ada Bu Wanti. Mungkin Bu Wanti masih sibuk sekarang. Saya kasih ikro 4 beberapa halaman ya Bu ya. Nah, Ibu udah pinter Iya. sebetulnya, cuma tinggal tenangnya aja. Ibu suka grogi, ketakutan. Yuk, yang ini. Iya. Sok tenang. Ban, An. Ini Tanwin. Baban. Yuk, mulai. Belum kelihatan Pak Ustaz? Oh, belum kelihatan? Maaf. Iya. Udah kelihatan belum? Belum. Enggak. Udah. Yuk, silakan. Baban. Baban. Tatan. Tatan. Sasan. Sasan. Jajan. Jajan. Zazan. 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 Fafan. Fafan. Kakan. Kakan. Gogon. Gogon. Zozon. Zozon. Yayan. Yayan. Lalan. Lalan. Ahada. Ahada. Ahadan. Ahadan. Amala. Amala. Amalan. Amalan. Hasana yang ini. Hasana. Hasana. Hasanan. Hasanan. Soliha. Soalnya panjang. Soliha. Soliha. Solihan. Solihan. Naziron. Nadhiran. Naziron. Kemudian. Basyiron. Basyiran. Ju'an. Ju'an. Nuhan. Nuhan. Bagus. Kemudian yang ini. Ya. Wahudan. Wahudan. Qo'aman. Qo'adan. Qa'adan. Mubarakan. Mubarakan. Sahadatan. Syahadatan. Jami'an. Jami'an.
Kurunan. Qurunan. Adudan. Adudan. Sabilaha. Sabilaha. Jalaqan. Zalaqan. Rogodan. Ragadan. Ta'aman. Ta'aman. Dolalan. Dolalan. Panjang. Dolalan. Kemudian Sami'an. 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 Aliman. Ain aliman. Azizan. Azizan. Hakiman. Hakiman. Azaban. Azaban. Aliman. Aliman. Wa asilan. Wa asilan. Joliman. Zaliman. Joliman. Kemudian Yatiman. yatiman. Fakiran. Faqiran. Sa'idan. Sa'idan. Jurujan. Juruzan. Rasulan. Rasulan. Tahuran. Tahuran. Haliman. Haliman. Ghafuran. Ghafuran. Kemudian ini. Pinter ya. Sekarang pintar tuh. Tadi memang ebda agak tinggi ya. Harus diulang berarti ebda yang tadi. Ya yang tadi diulang-ulang ya belajarnya ya biar mantap. Iya. Yuk. Tati. Tati. Titin. Titin. Dadi. Dadi. Didin. Didin. Maman. Maman. Mimin. Mimin. Kang Maman cemimin yuk. Wawan. Wawan. Wiwin. Wiwin mau kawin Wiwinnya. Hasidan. Hanya panjang. Hasidan. Hasidan. Hasidin. Hasidin. Ghasiqan. Gosikon. Gosikin. Gosikin. Zalika. Zalika. Lahabin. Lahabin. La'adin. La'adin. Lagi online Bu, lagi ngajar. La'adin. Kemudian Hijaratin. hijaratin. Kemudian Marodin. marodin. Iya. Kufuan. Waalaikumsalam. Kufuan. Mafajan. Mafazan. Lisani. Lisani. Aisatin. Isyatin. Aisyatin. Kemudian Fidinin. fidinin. Mizanin. Mizanin. Aliman. Aliman. Nasiyatin. Nasiyatin. Kadzibatin. Kadzibatin. Khotiatin. Khotiatin. Jahiman. Jahiman. Yang ini yuk.
imadin, imadin, inaban, inaban, qafasin, qafasin, qalaman, qalaman, alakin, alaqin, gonamin, ghanamin, su rasulahu, rasuluhu, rasul, rasuluhu, rasuluhu, kitabihi, kitabihi, hujuwan, huzuan, hasiman, hasyiman, kadibin, kadhibin, tohurin, tahurin, godobin, godobin, wahidatin, wahidatin, mi'atin, mi'atin, dohikatin, dahikatin, ka kalimatin, kalimatin, baqaratin, baqaratin, la'adin, la'adin, togutin, taghutin, hit, hitabin, khitabin, rokobatin, raqabatin, suhudin, syuhudin, hawiyatin, hawiyatin, mafawatan, mafazan, mubarakan, mubarakan, su'ubin, syu'ubin, lahafidin, nurahu, nurahu, fajarahu, fajarahu, solihan, salihan, aliman, salah, aliman, salah, aliman, anya pendek, oh, aliman, linya panjang, aliman, aliman. Iya. Kemudian yang ini babi bu. Yuk. Bun, babi bu. Ban, bin, bun. Ya. babi bu, Babi bu. babi bun, ban bin Ban, bun, bin, bun. ban bin bun, Kemudian. sasisu, sansin sun, San, sin, sun. shan shin sun, Kemudian. amilu, Amilu. amilun, Amilun. basyiran, Banyak pendek. Basyiran. basyiran, nadiran, Nadhirun. nadirun, Kemudian. qadiro, Qadiru. qadiru, Iya. qadirun, nahi, nasihu, Nanya panjang. nasihu, Nasihu. nasihu, Kemudian. nasihun, Nasihun. rahiman, Bukan. rahiman, Rahiman. rahiman, Iya. rahimun, Rahimun. ghafuran, ghafurun, Ghafurun. dahabin, Zahabin. furatun, Furatun. zulumatin, Zulumatin. salatun, Salatun.
Ala ta ala tatin. Alatatin, alatatin. Hah? Lihat yang baik, alatatin. Ini huruf apa, Bu? Mana? Ini Ta. alatatin. Oh, astagfirullahaladzim. Ta. Kop. Kop. Alatatin. Astagfirullahaladzim. Jangan alatatin ya. Alaqatin. Alaqatin. Humazatin. Humazatin. Gisawatun. Giso. Mana giso? Gisawatun. Ayah huruf Sunda, ayah huruf Jawa. Ini huruf Sunda. A. Jangan O. Gisya. Gisyawatun. Gisawatun. Kemudian. Oh, Sofa'atun. sopa mah yang atas. So, ini sya. Oh, Huruf Sunda. Syafa'atun. Iya. Syafa'atun. Banyak kemajuan. Diulang lagi ya Bu Sarnah ya. Diulang-ulang. Alhamdulillah udah halaman 7. Ikro berapa ini? Ikro 4. Terima kasih Bu Sarnah orang Majalengka. Majalengka. Majingklak. Mudah-mudahan cepet pandai ya. Saya juga Terima kasih, banyak. sama-sama. Sabar, tabah. Ntar nggak lama juga pinter kok insya Allah ya. Insyaallah. Terima kasih. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.